Фӕндзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд цытджын линейкӕ. Ӕмрӕнхъӕй ралӕууыдысты пионерон организацийы ногдзау уӕнгтӕ. Уыдон сты аст къорды, кӕцытӕ се ппӕт дӕр хӕссынц Ирыстоны хъайтарты нӕмттӕ. Ирыстоны гимн сыххӕст кӕныны фӕстӕ къорды сӕргълӕуджытӕ сарӕзтой чысыл хыгъдон докладтӕ, сӕ кълӕстӕ ахуыры ӕртыккаг четверт куыд сыхгӕдтой, уый фӕдыл. Ӕмӕ сын кӕд бирӕ бантыстис, уӕддӕр сын нырма саразинаг дӕр дзӕвгар ис. Уымӕ гӕсгӕ ахуырдзаутӕ ныфс бавӕрдтой, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр фылдӕр хъусдард кӕй аздахдзысты сӕ ахуыры хъуыддагмӕ. Ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сын загъта скъолайы директор Туаты Мадинӕ дӕр. Я хочу, чтобы вы стали достойными пионерами, достойными учениками школы номер 5, потому что из стен этой школы вышли такие хорошие ребята, герои Осетии, герои. И, конечно же, вы тоже должны быть такими же, как они, достойными гражданами своей молодой республики. Фӕндзӕм скъола организатор Тедеты Нонна ӕрӕмбырдӕджыты базонгӕ кодта скъолайы цы ӕнтыстытӕ ис, уыимӕ ӕмӕ кадджынӕй рахуыдта цыппӕрӕм Б къласы ахуырдзаутӕ, цӕмӕй сӕ райсой ногдзауы рӕнхъытӕм. Ардбахӕрды фӕстӕ уыдоныл Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Бестауты Аза бакодта цыргъ галстуктӕ ӕмӕ сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Ногдзаутӕ райстой зӕрдӕдарӕн лӕвӕрттӕ сӕ ахуыргӕнӕг Кобылты Лондӕ дӕр. Афтӕ ма экологион акцийы хайадисджытӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Четкъуты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон.